mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala't kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maybug dang masiralu. Ban e na la mitakit pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu ning lunus mu at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maybug yang lumbug king bine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka potang kasulu da ka at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Iyabe tala pu reng makatuking kayaduanan king kekatamung misa at panalangin. Para king kapasalamatan da ri Josefina Ricafort, Nelia Lopez, Nucum family, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Enrique S. Calio, Laila M. Diaz, Marino Soriano Jr., Junro Soriano, Teodora Villaran, Santiago Castillo, Rod, Jaime, Fe, Renato, Alma, Arlene, Francis, Armin Manalo, Carlos and family, Layug and family, Sotiangco and family, Emer and Lydia Paras, Agnes Malyari and family, Marian Punzalan and family, Myla Malonzo and family, Esguerra family. Queen of Smile Dental Clinic, Jesus Mangalindin Beltran, Belen Beltran, Lakeside Nursing Home, UK, Marisa Lawinco, Severino Ebeno, Pangan family, Torres family, Noel Lumbang and family. Para king magrasyang kebaitan da ri Maria Teresa D. Ladrillo, Silvestre David, Erica Francine Paras, Charlene Castro, John Marlo Malonzo. Para king sariling kayaduanan da ri Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Martina Aileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Oscar Manalili and family, Richard and Chona Yumul and family, Tess Laus and family, Isla Grace Falcon, Mel Christopher Meneses, Rosita Lim and family, Rosauro Laib and family, Kitu family, Nogoy family, Lakeside Nursing Home, UK, Marisa Lawinco, Santo Niño House of Prayers, Lourdes Branch, Debra Coligan and family, Esguerra family, Danis S. Deirit, Joan S. Deirit, Deiry Simbilio family, De La Cruz family, Aline Victoria S. Sare, J.R. Leones, Rhea Jane and Ryan De Leon and family. Para king malagwang kapaldanan da ri Rick Rivera, Macbeth Torno, Mary Ann Nelmida, Estela Lorenzo, Ernesto Dizon, Katrina Geniza, Raquel Ignacio, Lorenzo Carlos Sr., Celia Manalo Sison, John Pinpin, Precious Pinpin. Para kareng kaladua da ri Hilogio Antonio Jr., Vicky Manalili, Leonor Morales Hizon, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Adeline Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Augusto, Elena, Dante Henson, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Benedict Yusuf Razon, Rodrigo Mariano Taruk, Renato Di Malanta, Alan Chenaski, Lolita Ocampo, Priscilla Concepcion, Felicissimo Concepcion, Elvina Pineda, Bienvenido Ocampo, Lourdes Ocampo, Erwin Escoto, Warren Pasion, Louis Micael Ocampo, Cirilo Bondoc, Maximiana Bondoc, Rosalina Palo, Virgilio Sotiangco, Jesus Atayag, Roberto Atayag, Nestor Calut, Felicula Calut, Silvestre Compio, Rosario Soriano, Estela de Leon, Tessie Pabalan, Telma Lamares, Marino Soriano Sr., Adelaida Maniego, Luisito Pacun, Silvestre Lansang, Maria Elena Tolentino, Carmen D. de la Cruz, Ignacio Bautista, Erlinda Gina, Esther Araneta, Teresita del Rosario, Nida Masbang, Ponciano Masbang, Lauteria Galang, Antonio David, Hermenegildo Gonzalez, Primitiva Gonzalez, Bienvenido Serrano, Jasper Luis Belicario, Girly Belicario, Carissa Joy Manguera, Romano Manguera, Gloria Manguera, Virginia Bolus, Esteban Manguera, Estanislao Bolus, Arturo Bolus, Jaime Bolus, Nardo Bolus, Adelina Bolus, Marilu Bolus, Luis Torno Jr., Salvador Capili, Felipa David, Eduarda Policarpio, Gloria Yantok, Sergio Yantok, Loretta Chepolio, Shoni Postrada. Panalangin tala naman reng sablang kaladuang lalung mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, i Reverendo Padre Elmer Magat. Excelsis Deo, Gloria. Excelsis Deo. Why this jubilee? Why your joyous strains prolong? Say, what may the tidings be which inspire your heavenly song? Gloria. In excelsis Deo, Gloria. In excelsis Deo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniting tauli nang aldo ning banua, manyawad tamu lalu king pakalulu ning Dios, king kayang kapatawaran, ba tayang aumpisan iting daratang a banua, kambe ding malinis a pusu, at makapagsadya king pamidaun tamu kaniting misa. Ginung Jesus, pepakit me kekami ing dalan papunta king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, binye me kekami ing pamamatula ning katutuan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul, panimunan mu kami papunta king alang anggang bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami, Ginu, patawaran mu ngan ding kasalanan mi, at idala mu ke ngan king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a kapilanman mabie, ing mula at ganap nang katuparan ning kekaming kasalpantayanan, atiu king pangabait ning kekang Anak. Saupan mu ke sanang makirake king bie nang Kristo, uling iya ing kaligtasan ning meto ketawan. Iya a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Anak ku, malapit na ing kawakasan. Antimo ing dimdam yu, daratang ya ing kasalang nang Kristo. Ngeni mu dakal na la reng linto kasalang nang Kristo. Inya balu tamu king malapit na ing kawakasan. Ding taung deti e tala tune kayabe, inya likwan da katamu. Uling nung tune lang kayabe tamu, menatili la sanang kayabe tamu. Dapot meko la, inya malino king ila ngan e la tune kekatamu. Dapot kekayu ne pigkalub Kristo ing Espiritu Santo, at uli niti, ikayu ngan balu yu ing katutuan. Sinulat ku kekayu e uli na ning e yu balu ing katutuan. Balu yu iti, at balu yu mu naman king alang kalaraman a manibatan king katutuan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Dalit kong bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Dalit ko king Ginu at purian ye. Ihayag yu aldo-aldo ing pamagligtas na kekatamu. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Bustan yang tumula ing banua, bustan ing yatu magsaya ya, at pati na ing dayat malat, at ding sablang atyu keya. Bustan yung ding marangle at ding sablang tanaman na tumula la. Kanita ding sablang dutung ning kakewan, dalit la, uli ning tula ra. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Datang ya ing Ginu ban mag-ari king yatu. Pamahalan no ring sablang tau king alang pamangabiran at king mitmung katuliran. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing metung a aldo banal sinlag ya kekatamu, meko keni ikong sablang bansa, at samban taya ing Ginu. King aldo iti ing metung a maulang sala sinlag ya babo ning yatu. Alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Bayu ya pa melalang ing yatu, ing amanu atyu ne. ing amanu kayagum ne ning Dios, at nung nanu ya ing Dios, ing amanu makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan, ing amanu kayagum na ne ning Dios, at king kapamilatan na ning amanu, lelangan na ning Dios ing sablang bage. Nanu man king melalang alang mepalyari, nune mu king kapamilatan na. Atyu kaya ing bie, at iting bie, ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalumduman, at e ne adaig ning karalumduman. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban king kapamilatan ning kayang pamipatutu, maniwala la ring sabla. Aliwa i Juan ing sulu, dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu. Iti ya ing tune sulu a daratang king yatu, ban munye sala karing sablang tau. Atyu ne ing amanu king yatu, dapot e ne akilala ning yatu, agyamang ing yatu, lelangan ne ning Dios king kapamilatan ning amanu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring kayang kabalen. Makanyan man, karetang tinanggap at meniwala kaya, pigkalub na ing karapatan maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e kapamilatan ning daya o ning pamitan ning laman o dapat ning tau, ing Dios mismu ya ing ibpa ra. Ing amanu meging tau ya at mekiagum yang kayabe tamu. Ikit mi ing kayang kamalan a mitmung lugud at katutuan, at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Ibpa. Minye yang patutu i Juan tungkul kaya, ngana, ya ing amanuan ku kanitang sinabi ku kekayu, datang ya kaybat ku, dapot maigit ya kanaku, uling bayu ku pa mibait, ya atyu ne. King ganap nang lugud, itang ngan, mirinan tang kanuanan, pigkaluban na katang kalam a e makanyan-kanyan. Pigkalub ne ning Dios ing batas king kapamilatan nang Moises, dapot ing lugud na't katutuan miras karing tau kapamilatan nang Jesucristo. Ala pa ninumang menakit king Dios, dapot mipakilala ya ing Dios karing tau king kapamilatan ning bugtung nang Anak, ing Anak a kayagum ning Ibpa king pangaDios at kaluguran nang tutu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good afternoon pu kekayu ngan. Clarification mu pu, e ya pa misa ini para keng bayung banua. Misa ya para December 31. Nya kailangan ko pa pung simba, either potang bengi, pamanyaga na king bayung banua, o kaya bukas mismung bayung banua. Ing bayung banua kasi, solemnidad neng Maria, antimong Indu ning Dios. Ing mumunang aldo ning banua, January 1, yapin ing Solemnity of Mary, Mother of God. At ining misa tamu pu ngeni, misa ya para king tauling aldo, December 31. At meyulit ya king kekatamung gospel, itang ebanghelyu ketang Pasku. Nung atandanan ye pu ining gospel a ini, yapin mu naman ing gospel anyang Pasku. The Word was made flesh. Ing Amanu, mikatawan yang tau, mikalaman ya, mikadaya ya, mikabutul ya, kalupa tamu. Nung bisa kayung gawang New Year's resolution, Ing gawan tang basihan, ya pin ini, "The Word was made flesh." Itang amanu, dinan meng laman. Itang amanu, itang salita, gawan meng laman. Alimbawa pu, sinabi mu, manibat ngening bayung banua, magdayat na ku, magpapayat ku. Malagwa ya sabian ita. Malagwa ya sabian, amanu ya ita, salita ya ita. Para daptan me, agyang pang arapan mu neng litsun, arapan mu neng kalame ubi, arapan mu ne ing leche flan, gawan me itang sinabi mu, magdayat na ku. O iting medyu masakit. Itang potang itang sinabi mu, pakit mu ne king gawa. Malagwang sabian king asawa mu, bayu nang banua, magbayu na ku. Malagwa yang sabian ita. Pero potang atin kang pera, atyu mu king lele mu ing Sabong Express, imbes na tipunan me itang pera, o iting masakit, itang patutuanan mu king gawa ing pamagbayu. O ita ing buri nang sabian, "The Word was made flesh." Ustung sinabi mung, "I love you," king metung a tau, kaluguran da ka. Malagwa ya sabian ita. Adya nga aku, asabi ku ngeni kekayu, "I love you" three times a day. Pero itang pakit ke king kakung dapat, pakit ke king gawa, lalu na potang magkasakit ya itang sibianan mu, lalu na potang e ne kalugud-lugud itang sibianan mung kaluguran da ka. Potang pakit mu ne king dapat itang sinabi mu, gagawan me ing gewa ning Dios. The Word was made flesh. Ing Dios kasi yang gewa na ita. Kanita, ing Dios, magsalita ne man kareng tau, kapamilatan ning Banal a Kasulatan, ababasa me, daramdaman mu ring propeta, manaral la, pero king panaun a tinuldu na, in God's time, mibait ya ing Dios keti king yatu. E nya mu ngeni amanu, meging tau yang kalupa tamu, gewa ning Dios, pepakit na king dapat itang malambat na nang pengaku king amanu. Datang ku, makiabe ku kekayu. Talakad tamu pu at king panaun a iti, pisyag ning Talapangabus ing lugud na kekatamu. Manigapu tamu't manalangin mitmung kapanaligan king Dios, nga tamung manalangin kaya. Ginu, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para king balayan ning Dios, ban tanggapan nang ating kapanaligan ing tulang daralan ning mipangagli king Nuan a Birhen Maria at mibait na king benging tahimik. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para king panyulung at kapayapan ning yatu, ban ing sablang kalam ning Dios mamunga king pamagkamit ding sabla king pengaku nang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para kareng daranup, manandaman, at milalako pag-asa, ban ing pamipakit nang kasakitan ning Talapangabus a mibait king Birhen, Magdalang sikanan a lub karela, kalusugan at tula, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Ban ding sablang pamilya ning Dios, tanggapan de i Kristo, mikatawan tau, at mabiasa lang sumuyu kareng kayanakan at pengari, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming mayupaya, manigapu kaming pagkalub mu sa ing kayaduanan mi, kapamilatan ning Anak mung Dios at taung tutu, Jesucristong Ginu mi. Amen. In Christ the Lord. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun kareng gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ning kapayapan, tanggapan mu ing debosyun mi keka, at kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu, lalu mu ke sanang ilapit keka at king metung at metung. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ding pusu yu. Makayatna no kanu king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti sinlag ya ing metung a bayung sulu king yatu. Ing Dios, mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu, pisanan na ing kekaming kaynan, at inalilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmumulalan iting pamisanmetung ning Dios at ning tau. Babalik nang Kristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya ngaming magkanta. Ginu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Dang yapa. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, di Florentino at Pasiano a kekaming Obispo, i Rafi ing kekaming Rector king Shrine at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Manalangin ta ngening mitmung kapanaligan king Ibpa karing amanung likwan ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Bie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Bie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Bie mu ing kapayapan. Lawen ye ing Kordero ning Dios, tanggapan ye ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaluan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Pangadyan taya pu ing panalangin nang Papa Francisco king pandemya. King mitmung kapakumbaban, siklaud tamu at aduan ta king Dios na sana pupusan na na iting pandemya. Alang anggang Ibpa, ban ausan me pansin ing tau, pepatuknangan me sagli ing kimut ning yatu. Pepatahimik mu ing kange a ikami mismu ing makirapat. Pepagkulungan mu ke bale mi, ban panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kwenta ing upaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, mengasara la ding pipagobran. Dakal mengalako obra kekami, at siniklaud keng pasibayu, ban manyad milagru, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka, at inisip mi ing sablang atyu kekami, ibat mu king sarili ming kapagalan. Akalingwan mi, nanung nanu kami ngeni, at nanung atyu kekami, ibat ngan keka, at uli na ning grasya mu at pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukan daralanan mi, yapin ing pakalulu mu, dapot makapanpan mu. Siguru iting virus, metung yang paralan mu, balang dalise at luminis ding kaladua mi, ban makapagbalik ke keka. Mananu na sanang pauli na niting panalangin, misasan metung ke pusu at mitait king panalangin. Manyad keng pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami. Patawaran yu kami neng e mi pansin at e ke makiramdam king aus mu. Uling megi keng makasarili at akalingwan ming ika ing Dios mi. Yagkas me ing amanu mu at mipaldan la ring kaladua mi't katawan at ing buung yatu. Iti aduan mi keka, O Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie a mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Apung mamakalulu. Pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Panalangin mu kami. Ay, lukluk ta pu para king announcement. Wala na po tayong misa mamayang 6 PM ng gabi. Ang misa po natin para sa bisperas ng bagong taon ay 8 o'clock ng gabi, alas 8 po. Ang misa naman po para bukas, January 1, 2022, alas 8 po ng umaga, 8 o'clock AM. Ing Mayap a Balita, the official publication of the Archdiocese of San Fernando, January issue, is now available at the religious store. Maraming salamat po. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang iting sakramento ya ing maging sikanan mi. Ituru mu ke sanang munye laga karing sablang mayap a pagkalub mu kekami, at saupan mu keng magsikap magkamit king alang anggang bie. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king bendisyon. Ginu, bendisyunan me ing balang metung a sinimba ngeni, mananu na sanang iting daratang a banua maging masaplala ya para karing kanakung kapatad at karing karelang pamilya. Saupan mung maging payapa, masaya kaniting bayung banua. E ra sana kakalingwan ing pasalamat keka, bendisyunan mu ring mag-birthday, ding mag-anniversary, ding maglakbe, ding pamilyang mangulila, Pagkaluban mu ngan sanang tula kaniting bayung banua. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupaya, ding kekayung pamilya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Meyari ne pu ing misa. Happy New Year kekayu ngan, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Happy New Year pu kekayu ngan.